sadang kecekan patang-patang. Ayah sadang sumbayang tu, jan mode bauak lapeh je, Nak. Manga namonyo? Ayah ka badoa, gai, banyak nan ayah ka mintak ka Tuhan. Ko adiak ang lelewa je. Manga? Ndak ado lah. Ndak ado, Pak. Aku ado urusan beko. Nah, tunggu ayah lu, ayah badoa lu. Jadi? Langsuang jo tibo mode bauak lapeh. Patang lah sabuik, jan salam dulu, nyo ado salam gai dah. Wang sia sanai. Oke. Apa itu ya? Kama lah ayah den tadi? Jak tadi sumbayang karajo lai, apo nan dibaco sini tu? Lamo nah. Kecek siko suruah tunggu, di ma sampai duduak sini tu. Kama lai lamo nah sini tu. Mangangin tu apo? Jup. Ha, lah lamo nunggu. Namo den nan sabuik iyo, eh. Anak kurang aja. Ah, kaba dang namo? Kaba lah. Awak ndak babini ni, ya? Babini ang kandaan? Lah, ang pikia-pikia nan tu, Yuang. Mau kaladuik ang je lah ang kuduang ni tu. Oh, jadi itu alasan sabun acok abih dalam rumah tu, eh? Itu kiro, eh. Nan ndak bini anak ayah tersayang ko, yo santiang anak ayah tu. Lah ang pikian bana tu. Hah? Alah. Ha, cubolah pikian, apo nan pikian? Rumah tanggo tu ndak mudah doh, Nak. Urang nan awak agiah makan, urang nan awak gadangan. Alah siap deh tu? Alah. Alah, alah. Je ang nak mah, eh? Nyo urang Lubuak Basuang mah. Iyo, Jiang. Alah, pikian muko balakang, eh. Rumah tanggo ko wajib hukum di Minang ko pabinian induak ayah dulu, dalam artian, wak agiah biaya induak tu, tangguang jawab ka induak, lah bisa mantangguang jawab ka ayah induak, baru wak mintak bini, Nak. Salamo ko anak ado model tu ka ayah? Yo, wak kawan lah bini lah deh. Kawan tu bialah, Nak. Kawan tu induak e urang barado, palak saweh, harto banyak dima-dima. Ayah ha nan punyo. Samkandih ha nan panjang tali ka anu e. Aden ko namo ayah pai, den ko rumah paja tu leh. Di ma, Piaman kan laweh, Agam tu tantu laweh lo. Di ma? Pai den ko rumah leh, den tu deh mah. Alah, alah. Ayah ko gilo lo, anak ayah namo lah, alah, ayah cari elok. Kalau agak tu anak ayah ancak tu. Ma umah? Ah, tu umah ayah. Sinan. Yo. Nah, kini nah. Cak umah jauah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Ya. Kan? Iko dah. Apa? Tujuan ambo datang kamari, sampai Uda samo anak ambo. Ya. Anak ambo ko siang jo malam, malam jo siang, banta jo diulik-ulik e. Maulik-ulik jo banta. Iyo. Jadi tujuan ambo siko pai batanyo anak Uda gitu. Kecek urang mo, pai malenggang, pai mancaliak bantuak lah namo itu, ngarti lo ambo doh. Di ambo, partamo lo dalam iduik ambo mauruih nan model itu. Jadi model iko, Da, ya. Awak iyo mah punyo keluarga. Cuman masalahnyo, awak sebagai bini, istri dan anak di rumah ko. Kurang paham sabananyo awak, ambo, Da. Awak kan di siko ko memang punyo keluarga. Jadi di siko ko awak sebagai anak, sebagai ayah, dan sebagai amak. Oh, jadi duren. Sudah duren. Dah, itu dulu keren. Jadi anak Uda tu, Pak? Tanyo bana gitu. Mungkin nyo malamar awak maksudnyo. Iyo, ya. Itulah kiro-kiro. Lah tarang ari Uda kan. Awak yang ka dilamar. Iyo. Oh, iyo, cek. Ndak itu doh, Da. Pamit ambo dulu. Ambo tanyo nan lai elok salero anak ambo ko. Baiyo nan lah, iyo, iyo. Ini bukan masalah baiyo, Da. Uda, sudah ni salah paham Da ka awak tu kan. Nah, itu dah. Capai ambo lo nek darah ambo caliak. Da. Ah. Ado nan kecek angkang, cek. Apo nan ang cari pasangan ang? Serius itu nan ang cari tu? Iyo itu urang eh. Yakin itu ang cari? Indak laki-laki tu, Nak. Jan batetele, ndak ado di kampuang dek mambuek kato laki-laki samo laki-laki. Di ma dapek dek Nak tu arah tu? Nio nak jatuh cinta, an mambuek jatuh cinta. Yo, ambuik panjang pado awak. Ah, tu panjang tu, anu ndak bacaliak. Anu. Bawik busi ndak bacaliak, reng ai. Ndak galak soal Nak. Ndak lah sampai itu kok caliak tu doh. Ayah di kampuang ko Haji Jup. Caliak si anu anaknyo, Haji. Baa kecek ayah manikahnyo. Itu jo dek Nak ni. Yo, itu nyo tu. Yo, kuaik nah tiang ka paja tu. Yo, itu lo nio awaknyo yo. Kalau itu jo dek Nak, tapaso Nak nak tingga jo ayah dek Nak. Pindah ka Bali soal dek Nak deh. Dek tarang ah. Ndak buliah di urang, ndak ado di urang di kampuang ko doh. Nak pi ka Thailand gai. Hah? Ko yo nah, tu je, lamo nah. Ayah, ko tanggung jawab ayah, agak tu lo bisa ayah ni. Bayar dia, Pak. Ndak itu ro, Uda. Awak tah Uda, tah Boni kini. Waduh, apo ni? Awak tadi lah baiyo tadi jo anak. Iyolah. Anak dek Uni yo dek ne. Uda jo dek ne. Ah, tantu iyo, kalau dari kampuang ndak ado dibuek urang. Tantu siap nikah, tantu ndak di kampuang tingga. Oh, sabananyo tu lo nyo tu. Bisa kaduo. Iyo jadi, ndak nak diam. Bukan masalah kalau iyo jo, jo awak. Hah? Kalau iyo jo, jo awak. Yo, ayah awak urusan dulu. Ndak galak-galak je. Bukti. Iyo lai tau Apak dek Apak. Apak mancaliak anak Apak ko samo Uni atau Uda lah ko. Bahagia Apak. Iyolah. Tapi kalau model itu, baiyo lah jo ayah. Ma ayah tu. Kau cubo tak, Le? Tunggu siko. Sudah macik kamera. Oke. Manga tu? Ma ayah ni? Iko ayah? Oh, kamari lang lu. Eh, teleang badan. Manga, Nak? Tu apo jatuah ka malamar? Oh. Malamar karajo. Itu ti tu. Jodoh ang jaleh tu mamak musuah den, musuah buyuik-buyuikan. Masa itu dek ang ni? Itu jo dek ang ni. Jan jauah, Man. Mari, mari. Tunggu dulu. Kenapa gaya? Eh, cantik, nah. Tu, dek karano induak ang laki-laki. Aden salah urang, mangko awak mode ang ko kalua, eh. Gondok. Ngecek tu. Gondok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Iko, Da. Anak ambo ko malam jo siang malam, siang malam, malam siang. Lah, lewat, jan galak, mantahan dia dulu, cubo. Itulah kiro-kiro. Lah tarang ari dah kan. Awak yang ka dilamar. Iyo. Iyo, Cek. Ndak itu, Ruda. Eh, ndak itu, Ruda. Pamik ambo dulu, bae. Ko masalah ko jo Uda jo anak ambo ko. Ah, duduak lah, padialah. Ah, itu ang barasian. Apo nan ancak? Nampak ado nan buek panjang. Ado nan caliak, ah, kalah duit tu. Apo nak? Jam bara ayah tu pulang? Oi.